ШариӀат ше да, тӀарикъат ше да яхачул боккхагӀа оапаш укх даьла лаьтта бац. Эггара тӀехьа вай устазо хьадаь долаш да къамаьл, Ӏабдуссаламо цун муридо цунга дӀа а хаьтта, ва Хьажа, Ӏаламнах ма йовхий. Сигала гӀолла гӀатта дӀаводе а, хи тӀа гӀолла дӀаводе а, карамат яц из, вели вац, бакъдий из, бакъ йоах Хьажа. Хи чу гӀолла дӀавахар-м чкъаьра мара мичад, сигала гӀолла вахар-м алхазарий даь мара мичад, из-м тамашийна хӀама мичад, даже колдовство дӀакхача йиш йолаш я цу меттигашка. Нагахьа санна Даьлеи пайхамареи яхаш деш волаш, Ӏамал шариӀатаца йолаш хьавоагӀаш вола дика саг ер веце, тӀаккха-м карамат я. Лоацца аьлча, из Даьла вели вий, веце, цун доазув да шоана, йоах вай устазо, цун Ӏамал шариӀатаца яле, шариӀатаца цун Ӏамал еце, цо дуӀа дича дӀа баьцагӀа дош хьадеш вале, дош дац шоана цо леладер. Е из мурд вац шоана, е вели вац. ШариӀат ше да, тӀарикъат ше да, устазо ма аьннад. Къуръана тӀехьа дӀа ма довлаш, Ӏаламнаха дӀа а ца хоатташ, хьадоагӀаш са тӀарикъат дац устазо аьннад. ХӀара Даьла вели аьннад, хӀара Ӏалам саг ва аьннад. Вай раьза дале аьннад, вай раьза деце аьннад. А хьай мнени хила йиш я хьа? Ма да хила йиш яц бусалба дингахьа. Бусалба дингахьа хьа мнени я, Даьлеи пайхамаро яхачун тӀехьа цхьаккха мнени яц, е наьхачун цхьаккха мнени. Хьа хьаькъалашцани, хьа деналашцани къесташ дац бусалба дин. Дунен балха хургья хьа, хьай раьза волаш вола мнени, хьай раьза волаш вола яхь, дунен балха йоаккхаргья, дин балха яц. Дала меттиг дац хьона дин балха хьа тӀакховде. А Илисхартара Хьажо, устазо ца аьннар хьо цига хьалдала гӀерте, Даьла моастагӀа ва. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Са велен моастагӀал даьча сага аз тӀом хьабаьб шоана, йоах Дала. Эггара доккхал долаш дола моастагӀал да шоана, цо ца аьннар, цо аьннар яхар.